Tifaqa Legoyê de ye. 3951. Erê. Hadi kim kalemi hadi. Me peyda nekir. Ka li ku ye? Sakin sakin. Ey, sakin. Şşş, Sakin be sakin. Ben ne yapayım Şeref? Bu ikisi kilit mi diye ben ne yapayım? Tamam. Yavaş Ne çekiş bu? Ne çekiş? Yek yavaş. 3000 sê Nedir jî yek bike. Edika, Edika. E tamam bir şey diyeceğiz. Edika bir sakın. Edi böyle mi diyeceğim? Tamam, maçı yukarı mı? Ena, ena, ena. Tu dikarî min bibînî lê kesekî ku min nebihîze namîne. Nayêm nivîsandin jî ez dijîm. Çiya min vedişêre, ba min hildigre, ez di çîrokê de ji dayik bûm lê ez di çîrokê de namînim, ez çi me? Ez çi me? Deng. Wê demê ez çepikekî xurt ji bo we bikim we pir baş li hev anî. Çav bû? Tu çi hîn bûyî? Çîrokan hayal yani Xeyala. Hayalê. Arîn çîrok çav bû? Baş bû. Mîran çav bû çîrok? Baş Tu çi hîn bûyî? çîrok. Çi tişt bîra te de maye? Çîrok hayal Zanyar pêşiya xwe here. Oo Aras Aras. Aras hırs kiriye. Aras hırs kiriye. Neyle? Tamam herkes hat. Tamam. Ez cotim. Ger ez bi tenê bim, ez bêkêrim. Ez li erdê şopekê dihêlim. Hê min e qedandiye.